Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang, Martes po ngunyan, petsa 15 sa bulan kan Hulyo 2025. Ini ang Bareta alas 7 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila daing iba. And sa headlines sa ng darakulang mga bareta ngunyan, sa lado lokal, dating PNP Regional Director, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, nagpasalamat sa mga Bicolano asin kapulisan sa suportang itinausa sa iyang liderato. Training para sa accessible loans for empowered, resilient, and transformed agrarian reform beneficiary organization, piglansar kan Department of Agrarian Reform Albay Provincial Office. Appointment ni Attorney Marieta Belhica Clidera bilang Provincial Legal Officer kang Gobyerno Provincial kan Albay, aprobado na kan sangguniang Pandalawigan. 4 na oras na power service interruption mamamatayan kan mga lugar na konektado sa Malinao Feeder 2 sa Hulyo 17. 2.7 mil na pulis i-deploy sa ilalim kan Task Force Shield Manila sa State of the Nation Address. Turismo kan Pilipinas, tututukan ni Presidente Bongbong Marcos. ERC Chairperson Mona Lisa Di Malanta dakulang kawaran sa gobyerno sigon kay Senador Win Gatchalian. Bangko Sentral ng Pilipinas gustong limitaran ang bayad para sa online gambling para iwas adiksyon. Sa ibang nasyon, Indonesia, yinugyog ni magnitude 6.7 na linog. Baretang Sports, Jonas Sultan dai nagtrayumpo sa laban kontra sa Japanese boxer na si Katsuma Akitsugi. Yan ang headlines ngayon sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nagpahayag ng pasasalamat si dating PNP Regional Director, Police Brigadier General Andre Perez Dizon sa mga Bicolano asin sa gabasta kapulisan sa suportang pigtausa sa iyang liderato. Sa kanibong change of command hapon, sinabi ka ng opisyal na maugma siyang matukaw sa iyang bagong posisyon bilang Acting Director kan Philippine National Police Academy na daraan adal sa mga mga eksperyensya sa Kabikolan. Ang sa iyang serbisyo bilang dating Regional Director kan PRO 5 Bicol, nagpailing nin dedikasyon asin tibay na naging inspirasyon man kang mga bagong henerasyon kan pulis. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ginibo kan Department of Agrarian o DAR Albay Provincial Office ang training orientation manungod sa accessible loans for empowered, resilient, and transformed agrarian reform beneficiaries organization o Alert Arbo Credit Program para sa San Isidro Boring Farmers Agricultural Cooperative sa San Isidro, Tabaco City. An Alert Arbo Credit Program ang pigpapautob kan DAR Albay sa pakikipagkoordinar sa Land Bank of the Philippines na may kamauotan na makapagtaon ni napapanahon abot kaya asin sufisyenteng pautang para sa mga parauma tanganing masuportaran ang pagpapahiwas kan sa indang agribusiness, pagbakal nin mga input sa pag-uma asin pagpapakarhay kan kabuhayan kan mga miyembros. Pinanginota ni na Agrarian Reform Officer 1, Rosalinda Sanosa, asin Agrarian Reform Program Technologist, Cindy Nuida, kung sa indang ipinaliwanag ang mga kamauotan kan programa, asin mga posibleng benepisyaryo na maitatao kay ni sa indang kooperatiba. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
Formal nang inaprobahan kan Sangguniang Panlalawigan kan Albay ang appointment ni Attorney Marieta Belgica Cledera bilang Provincial Legal Officer kang Gobyerno Provincial kan Albay. Parte kan trabaho ni Attorney Cledera iyang pag-review kang gabos na kontrata, bonds asin iba pang legal documents susog sa mandato kan local government code bago ipadara sa Sangguniang o sa Office of the Governor pag-atendir ni mga committee hearings asin iba pa. Mientras na bago pa ang pag-aprobar kan Sangguniang Panlalawigan, ipinararam sa nagkapit ang kaaputan ka mga kinatawan si Attorney Cledera bilang pagsunod sa proseso kan pag-appoint ka mga department heads sa iba pang opisyal kang gobyerno. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mamamatean ang 4 na oras na power interruption kan mga lugar na konektado sa Malinao Feeder 2 sa Hulyo 17 poon alas 8 nin aga sagud alas 12 nin udto. Sigon sa abiso na ipinaluwas kan Albay Electric Cooperative, mamamatean ang nasabing brownout sa mga barangay kan Nagas, San Bernardo, Belen, Gaho, Tigbi, Baybay, Bulo, Libtong, Uyama, Bagong Bayan, Biyong, Libho, Kararayan, Putsan, Kale, Naga, Sogod, Matalibong, Bariis, Horoan, Dapdap, Maynunong, Misibis asin Mayong sa Tiwi Albay. Apwera kaini apektado man ang mga barangay kan Burabod, Santa Elena asin Taguytoy sa Malinao Albay. Sigun pa sa kooperatiba, dahilan ini kan gigibuhon ng replacement kan recloser sa Malinao Substation. Sa iba pa niya itong baretang lokal, ginibok ang Bureau of Fire Protection of BFP Bicol ang turnover ceremony para sa bagong Assistant Regional Director for Administration. Sigon sa BFP Bicol, pinanginutan ang aktibidad ni BFP Bicol Acting Regional Director, Fire Senior Superintendent Achilles Santiago. Formal lang ipinasa kay BFP Bicol Fire Senior Superintendent Randolph Bides ang posisyon halik kay outgoing BFP Bicol Fire Senior Superintendent Walter Marcial sa ginibong seremonya. Mientras na nagpaabot naman ng bilog ng pasasalamat ang ahensya sa naging honestong pagserbi at sinding sawang dedikasyon bilang Assistant Regional Director for Administration. Ginibok ang Bureau of Fire Protection o BFP Iriga, kaibahan ang Philippine National Police Iriga, ang sarong joint operation tanganing madakop ang mga illegal na nagpapabakal nin gasolina asin diesel gamit ang mga bote. Ang operasyon, basado sa Department of Energy o DOE Circular Number DC 2017-11-0011 na nagbabawal nin paggamit nin unauthorized containers, arrogant plastic bottles, jugs asin drums sa pagpabakal nin produktong petrolyo dahil halangkaw ang risk kaini sa explosion, kasulo asin environmental harm. Sigun sa BFP Iriga, basado sa nasabing circular, salamenteng an may mga balidong Certificate of Compliance hali sa DOE, ang autorisadong magpabakal nin produktong petrolyo sa paagi nin tamang dispensing systems. Dagdag pa kan ahensya ang mga bote, sarong bayulasyon, bako sa nakan pulisya kan o polisiya kan DOE, pati naman ang public safety standards. Mientras na ang mga nakumpiskar na bote-bote nin gasolina, ang kinumpiskar kan mga otoridad, tanganing maibitaran ang maski anong fire-related incidents. Formal nang binuksan kasuhapon ang Plate Distribution Mall Caravan kan Land Transportation Office o LTO Bicol sa SM City Daet kung saan nagdura rini sagkod sa Hulyo 17 ngunya na taon. Sigon sa LTO Bicol sa enot na aldaw pasanak ang caravan, dakol na ang mga nagkuha kan sa indang mga replacement plates na natransak sa LTO Daet as in LTO Labo District Offices, mga backlogs kan motorcycle plates poon 2017 pababa as mga plaka para sa mga members kan Tricycle Operators and Drivers Association. Sigon kay LTO Bicol Regional Director Alan Castillejos as in Assistant Regional Director Vincent Nato, parte ni kampadagos nindang kampanya tanganing maparikas asin maparani ang serbisyo kan ahensya sa publiko.
Asin na irarom ka nakaaging aldaw ang 200 Gs na kapulisan kan Catanduanes sa random drug testing kan Provincial Forensic Unit Catanduanes kan Philippine National Police. Sigon kay Catanduanes Police Provincial Office, Provincial Director Police Colonel Elmer Sereno, ang nasabing aktibidad katakod kan Internal Cleansing Program kan PNP basado sa Republic Act No. 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Dagdag pa kan opisyal na mauot niyang makuha ang annual 100% negative drug test results kan kabilugan na 867 na bilang nin mga personahes kan kapulisan sa Catanduanes hali sa man iba-ibang unit kaini. Sa presenteng taon, may 406 na personnels ang naipaagi na sa drug testing, kung saan may nasa 461 personahes na sana ang tada na daipa napapasairarom sa nasabing random drug testing. Primerong parte po yan kang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinkamugtagang kampanahon, makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inhulita sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Dimples Romana po! Tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa? Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan.
Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa detalles kambreta sa lado nasyonal, ipinahayag kang Police Regional Office 3 o PRO3 na ma-deploy inin 2,700 na pulis sa irarom kan Task Force Manila Shield bilang parte kan seguridad sa State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigung kay PRO3 Chief Brigadier General Ponce Rogelio Piñones Jr., nasusog sa anlakdang sa direktiba ni Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Doroy III para sa pagmantinir kan katanusan sa Metro Manila. Mentas na enot ng sinabi kan kapulisan na 12,000 na tauhan ani papawagas kang PNP sa ika-4 na zona ni Presidente Bongbong Marcos na nakatalaan na gibon sa Hulyo 28, 2025. Nangako si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na bubuksan pa ang Pilipinas para sa international tourist. Sinabi ni Marcos ang pahayag sa groundbreaking ceremony kan Katiklan Passenger Terminal Building sa Nabas, Aklan. Sigon kay PBBM, ang turismo sa ngunyan nag-ambag nin maabot sa 8% kan GDP. Ini gusto pang madagdagan kan sa iyang administrasyon kung kayaan mga proyekto importanteng marhay. Sinabi ni Presidente Marcos na ang ideya iyo nabuksan bako sana sa paaykan Manila kundi pati naman sa paaykan mga international flight nagikan sa Europa asin iba pang mga nasyon sa Southeast Asia. Dakulang kawaran sa gobyerno ang ginibong pag-resign o pagdimitir sa pwesto ni Energy Regulatory Commission o ERC Chairperson Mona Lisa Dimalanta sigun kay Senador Sherwin Gatchalian. Naglalao man ang senador na ang masalida sa pwesto ni Dimalanta may parehong dedikasyon para sa patas sa sinepektibong pamamahala sa sektor ng enerhiya na masiguro sa interes ka mga konsumidores asin estabilidad asin pag-uswag kang bilog na sektor. Enot nang kinumpirmar ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro ang pagdimitir sa pwesto ni Dimalanta. Ipinahayag ni Edgardo Ocampo, representante kan mga parauma gikan sa Pampanga na kulangon pa man giraray ang nariresibi na tabang hali sa gobyerno kan mga parauma sa bilog na nasyon. Paliwanag niya na 30 kilos sana ang banhi na nariresibi ninda para sa bilog na 10 ektarya asin bako man gabos na ini nagtutubo dahil sa pagkakaigwanin delay sa pagtataon in fertilizer na pangako kan gobyerno. Dagdag pa niya na sa normal na tanuman sa saindang lugar ang nakaugalian na kan mga parauma iyo ang 10 ektarya 4 na sako o 200 kilos talaga. Nangapudan man si Ocampo sa Department of Agriculture o DA na siguruhon kaining maidistribuir sa tamang oras ang mga fertilizer, dagdagan ang saindang pigtataon na banhi asin gumibo nin lakdang para babaan ang presyo kan kagamitan kan mga parauma kasabay kan pagpababa kan presyo nin bagas.
Sa ibang barada, nagproponer ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na mas makusog na regulasyon tanganing malimitaran ang paggamit ng mga digital payment platform sa online gambling. Kaya ba nandigdian roal daw na limitasyon sa fund transfer sa online gaming account ka mga parataya o betor na day masobra sa 20% kan average daily balance kini. Obligaron man kang BSP ang mga payment service provider na magdalanin roal daw na oras kan transaksyon na day masobra sa 6 na oras para sa pagproseso na may kinaraman sa online gambling. Ang mga BSP-regulated na kumpanya dapat magtalaan ng limit para sa sobrang paggamit ng online gambling payment. Kapag suminobra digdi, magkakaigwa ng 24 hours na cooling off period bago sa girare na makapagbalyo ng kwarta. Gustong sabihon, ang masunod na transfer magigibo sana kapag natapos na ang post period. Susuguon man kan Bangko Sentral ang mga financial institutions na i-disable o halion ang gabos na opsyon na nagpapautang kapag nakalink ang e-wallet nin sarong tawo sa online gambling account. Bawal man ang online gambling ads para pero apwera sana kung tugot ang user na day pwedeng mag-entra sa e-gambling ang mga empleyado ka mga financial institution. Kamautan ng BSP na maprotiran ang publiko kontra sa aksyon o kaya adiksyon as in pinansyal na problema darakan online gambling. Inapod na kalokohan kan Department of Justice o DOJ ang mga aligasyon nin tanim buto sa Taal Volcano. Kasunod ini kan mga pahayag sa social media na tinuyo sana na ibugtak ang mga pigtutubudan na klabiran nin tawo na naihawas gikan sa Danau. Sa press conference, sinabi ni Remulla na parte ini kan politika. Kasuudma, ang ika-4 na aldaw kan technical diving kan Philippine Coast Guard sa Taal Lake para hanapon ang mga nawawarang parabulang. Sa 5 sako nasa 5 sako ang totalmenteng nakuha sa Danau. Puon kan magsikad ang operasyon kan Biyernes. Para po sa mga bareta niya to sa ibang nasyon, asin sa lado ng Karawat Sports, kuya po si Karen Nicole Gloriani, Nicole Ann Gloriani para po sa satuyang mga bareta. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Yinugyog nin magnitude 6.7 na linog ang Kipalawan, Tanimbag Region na nasa sirangan na parte kan Indonesia sigun sa United States Geological Survey o USGS. Sigun sa ahensya nangyari ang linog bandang alas 12:49 nin udto o 1:50 nin hapon sa Pilipinas na may rarom na 66 kilometros. Ang epicenter na kuha sa westeng parte kan Tuwal City, Maluku. Sa ngunyan, wala man na irehistrong danyos o nagadan sa insidente, sigun sa USGS. Sinabi man kan Pacific Tsunami Warning Center na daing patakot ng tsunami sa lugar. Mientras na inireport man kan Philippine Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na daing patakot ng tsunami sa Pilipinas matapos ang linog sa Indonesia. Sa lado kan Karawat Sports, nagpalyar si Pinoy boxer Jonas Zoro Sultan sa kamot kan Japanese boxer na si Katsuma Akitsugi. Nangyari ang non-title bout sa Fresno, California kanakaaging banggi. Inani kaduwang sunod na pagkadaog ni Sultan na dating world title challenger. Ang 27 anyos na Japanese boxer ngunyan igwang ng malinig na 13 gana na igwang tulong knockouts. Mantang si Sultan igwang 19 gana, 8 daog asin 11 na knockouts. Ultimong pagkadaog kaini nangyari sa kamot ni Rico Masuda kan Pebrero 2025 sa Japan. Iyan ang detalyes kan bareta sa lado kan International as in Sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you very much, Nicole. Sa kamutakan po kapanon, uyang pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Negative. Wala pala yung pag-asa. Hello kay Homer Realista Lola, si Sunshine Barcelon, si Karen Ala, Benjamin Hile, Benji the Pogi, shout out daw, tsaka si dating konsihal, amigo Jesus Chito Baldo is also watching. Sa mga nagantaway po sa WGB sa 106.9 sa Tabaco City, 729 kilos sa Vitang ka mga radyo sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, asin man sa DCGB Live app. Sa pangaran po ka Mega Force Patrol,
Kuya Jun na Pulis Lalo Technical, si Casey Tanay, ang sabi niya pong OGT, dyan po sa alis sa CSP Sinabua. Kan nakaibanan nato sa pagsurat ng mga bareta, Jenny Matthew Belarana, si Nicole Ann Gloriani. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Habang na po masunod, ang hapot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga.